Augusto Barreto hanesan defisiénsia ain partisipa iha kompetisaun Sa'e-Bua no konsege hetan prémiu osan dolar 100. Kompetisaun ne'e realiza iha fatin Festival Rabilau, iha postu Maubisse, munisípiu Ainaro, iha kinta-feira loron 17 fulan Outubru tinan ne'e. Augusto Barreto hateten, hanesan ema ho defisiente, nia labele lakon oportunidade ho maluk sira ho kondisaun di'ak sira. Maske Sa'e-Bua la'ós fasil, maibé nia halo esforsu boot, tanba iha bua nia leten, komisaun prepara prémiu ho osan barak. Tanba ne'e nia agradese ba Prezidente da Repúblika no parte governu ne'ebé kriatividade sira hanesan ne'e hodi anima sira-nia suku. Ne'ebé sai ema hanesan mós defisiénsia. Esforsu ram bele sai. Hakarak ita halo promove fatin ne'e sai turizmu. Entaun ita hakarak ambiente ne'ebé di'ak, hodi saudavel ba ita-nia fatin. Di'ak, tuirmai husu ba ekipa hosi Ministériu Komérsiu Indústria atu bele mai hola parte palku ne'e sorin, hodi bele prepara ba jogu Salai Karong ho Tata Berlindus. Fatin sira hanesan uma lubuk rua de'it, maibé ami sira. Maluk defisiente ne'e mós kulturalmente hola parte huu karau dikur iha Festival Rabilau refere. Iha oportunidade ne'e, nia mós husu ba vizitante sira tenke hadomi fatin istóriku, fatin turístiku sira, no evita soe fo'er arbiru iha fatin refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.